Khamani takuktai bukuksong jeng tini haino hai isa jorani bisingun norong nukui man kana ayang baba isa digi haino hai saklai jagmani kecam menteri okra Biplop Kumar Dev no saklai jagmani beskang Lok Sabha chongmarani bagai haino hai yang baba isa haino hai saklai dipiruka tini norong jotono sawi man kana Mohorani Kirti Singh Debormano saklai mani bukhaktai jeng tini omonotei jeng update eba sawiman lainai kecam YTF ni JS borong gudang propon Debormani khuktai borong gudang omno sagrade nungbo nugui man khana social media ni bisingtei eba serai no sawiman khana buskani Lok Sabha BJP ni simbol eba BJP ni bana baino batane Mohorani Kirti Singh Deborma ngepia ba abono tei ani thani eba nini khawla tabuk sejora awan chung tamto belega hambai narok mukumuti biya nokol khamane bagai pilano hambai au belai khana ang ani nije torof theke ani beki torof theke ang belai bubagra hambai dini mota hai belai nai thaukaisa chin do phone be kok sana gini gini Mohorani Kirti Singh Deborma na bachongmani bagai ang belega khatung jao te ang wansugo tini tipasaro jottono bubagana hambaya phakane ang khasongo tamne ngangke bubagara ni wansukmung abo kubui bubagara je samkhai abo jotono chakasongo norok saimano 2021 bubagara thangani bisingte khlaye tini tipasa magribo ADC government asurkha te buriang buru rong hano first ADC asongon bisingo bo gratis region pass khaika te norok saimano mo tapna bruriang yasat kosto dosto matongone mate mana ya tawani tin khasu sabu bagar phai bornoba ini ohati praho tong thai jaga snam kha India government salaye not BJP India government bai ga tabu same condition chini 2023 bahino chini 13 ta different second largest party bubagar mission tike chini tipra thandan mission tike yi ngkha abage chini 13 ta MLN kha chini dirji party ngkha chini of thanchane fan biskang tongnai abage chini je bora ison khemani bai jeng Mohorani kantra Mohorani Kirti Singh Deborma je chongmani tini is sido Lok Sabha symbol je phanangkha kintu kobi kok jin jati ni bagai chini ekodi bagai tiprasan hamklain bagai bo adil parliament kok sanai tam bagai ke kuno jaga phano jeng CPM thung BJP thung Congress thung jeng borok tor hoka party nai borok hoka piamang ke party nai kintu jeng beras bono rohnan bagai jin party jeng BJP pur marga thik ase piaba bo chini bagai kok sanai tiprasan kok sanai bo party BJP party bagai kok sagla ta just jeng Delhi government of J1 kaje borok ta tabu Delhi government Lok Sabha bela important do bon bagai chini bubagana bo respect ui bubagana bo kok na kha Delhi government ni je borok seno samani abo bubagana yasa kha abagai wanna kari joto chung bor mansonar kha chung bor usin mansonar kha abo chini borok kha borok si borok semong kha semol does not matter borok si kubui di prasan kok sana borok sing roho chung bubagana wan chung bela kaham abagang bono pula hambai jano go bubagana ortoi narni funing madome Naro follow Kevin Bisiti Kai and Bubagano Klumu, the Bini one to one Belakino Hamzago, I appreciate and Bubagra, Dishon, right. Above success night, the implement success night, our Kirti Singh Debormane, Rasmus Bisiti. Acha, okay. Borong gudang tabuk to Lokurok buskang ni simino buskang ni Lok Sabha chongmarino tei bekha dudru mudru nanglajak. Tam hinke BJP ni banawo da jeng board maruno eba tipramot hani banawo da board maruno. Omonotei Lokurok belaino tabuk segjora oflaka phanglai mani bo nukjagui tongo eba gobang kuk Lokurok no confusion gui tongo. Piaba social media bo kathaibo tongo tomungno tipramot hani bana bai batai kha hanke BJP ni adong ro budria angnai eba BJP ni bana bai batai kha hanke tipramot hani je supporter tongnai ro budria angnai hini nge piaba tabuk Mohorani Kirti Singh Debormale bo Lok Sabha chongmari pai thangmani yagulo BJP ni ingria thano abo bo kaisa tabuk Lokurok tongkosong tonai Lokurok ni khawo kisasa susu yorjak ma hai ingi tongo kabono serai ke saiman kha balance jauta beleka hambai kokhe Lokurok namona sanamu chongo norok bubagarna belai khana puito khlaidi bubagarna bisas nardi tamuka angos kang Facebook live ang kok saka bubagra no mukol mukmin bisas khaji tam hangke bubagra je samkhemela bati pasamen ka hamle khai tongo tini jeng joto BJP ne board duoi jeng
kriti Maharani kriti sing debur mana jeng keplai khairone hansa keba BJP ba abana gosiman bagino dini BJP ni presiden thung oroni te Dr. Manik Shah ya siampang thung te kendra ni Amit Shah thung dini kendra ni Pradhan Mantri Narendra Modi ji thung agari ni Nada ji thung baru jotona salawino gosiman bagino i borbo jeng borno pai rohnan bagino borbo 100% borok chesta khajak abo pa painai tamung kangke symbol not that matter na lukorong semua sana musungo norok abo na khata koidi BJP na jeng bud marnai BJP ni symbol basana hepana borok na sabo tin tipra hamwa thani borok ke bonsu ya bagai nor tipra wat han sugi se BJP bud di not only BJP ma tawon sudi te tin thansa te tipra sa tipra ma thani candidate bubagar ne simi wan sugi nor botna bubagar wan sumi to khai nor bo bisas khai nor bud di BJP ni bud marnai hepna bubagar re mui to khai di abagan joto lokona tawara di mono tabta kridi BJP ba jeng ui thangya just tili symbol sim jeng mana kha tamake lok saban bagi borok symbol nan soya abu bagra saiter samanai bad baki bubagar baki message na bin thaniwa kintu awas kana barbar sadek kangjak ang barbar ang bubagra anu je message ban bisinti ang busiu ar bubagra na belaka hambai bana bini bakhani bagi bana kamanya sawani bagi ang mon belaka hambai te bini ba chotri dar mo sawro bo jotor mota bornau bagai ang bubagra na hambai mana bo tam bagi hente bubagra us kangsi nan cha khanaja hepuno bubagra si men binasol bubagra all in one bubagra bagai chotong na jam tipra rajo bubagra sum solia abagi bubagra na bumarka temu bumarka abo tawaran takku bukrok na lukur na mukor sana musungta kono mana negeri bubagra sim bisa kitong acha kebrang munang belano hambai o kisasa jora ni bisingo short message lukurok no mani bagai mungke tini phone ngasung sitang bang munang belano hambai chin TV habonong ni bakakti no belega hambai te ang jota tipe serang no hamja mungke I love you ya farino bubagra bihas kadini